Ingdeng thongkep ranerkep Karbi Nimso Chingthur Asong KNCA birth anniversary mate Mahang Kethek arni pai chikloni phai isiarni Hills People Conference HPC Asaihem Diprolong katalon ponji aphan kachesik chidang pon bomnu pusi protima inghipi than pon lason si pai ni phai siarni lake KNCA suarlo asong Mahang Kethek arni lo lasi Ingdeng thongkep ranerkep KNCA asong Mahang Kethek arni katalon japhan KNCA Asong hinpen phirangkia mai padupon phirangkia mai long kaningje ponatengke pai isiarni mate pinap arni abangke Karbi Nimso Chingthur Asong Mahang Kethek arni katalon ponji phansi kachesik pontang lupusi phirangkia mai long pangdakpon bangso hudnil tum son throkaputhak akimang pen Karbing long disia phan pinpuralo pipajer ramji bangso pinpura lo long abangke suarlo kidu kisong pendang lok kapre ka son aputhaksi jongdunji pusi phirangkia mai long pen pratima inghipi ningje pong generation people si deng pon pedal la last time inil tum question pon tu la si lahai hoi jong si kerenga barsai alang li tum handa pipon lo pulo tangte lahai hoi a ot lang no asai bangke penangan bangke ing arji pusi nili tum stame si mathapon la si sakuri bakuri piponang ko pen kapre kachukle ma barsai stame pine non departmental talangta botang de big industry pen stame pen kapre business lai hui stame alang tu khan barsai piponangji la pen ke theglong isona bangke laso national rural livelihood mission ko laso NRLM pen lai hui stame jak angdeng gedeng stame hal hai ta me sufficient kadila group isi pen si revolving fund aphan si 15,000 bet pulutang te lake bangke posi group isi chesengji lasi latung tame laso revolving fund pen alang litum je livelihood apha ko ansi alang litum alik ke longma dolo he inut bahini sap ale bang dolo tame laan pen bangke sufficient kalila lalo apen sonia bangke do isi penangan scheme workers pulotang tetake 10% si sorlo phan ka employed do pini midday meal anetun school hem anetun atun da suarlo side lapen pini medical department same grassroot worker pulotang te labangke suarlo tum side asa lason thakhaksi pini ICDS sector lo mangke ladang mangke suarlo tum si 10% lo kidam tang ningkan pho MP ta BJP pensi chepa hai ponlo lapen puthot nona phong setame BJP le thosi haidon lo lasi Karbing long rat aning ke thia bangke nona phong mate non ki do bom session hut Karbing long pen dimha sawarat ke hang bom ahem prex tame ki pachun je phan asi chibidunang popuda phirangkia mailong ningje ponthu nona batai da Karbing long dimha saw west Karbing long pen la nona bangke throk lo anong bor la so difu parliamentary constituency pen stame non chari bom bangso song si da MP stame haipon lo BJP MP si haipon lo lasi non session parliament non summer laso session bang stame do bom lo lapen litum ninge thegela helo Karbiang long arat stame je kedam tang apor stame alang litum BJP tum sidak MP hai lo sita hala so pon kan khotami pusidam julo lasi non batai laso MP ke hai lo lapen non central tamelang litum NDA tum si chari bom lo lasi laso ka chari apor hot hempre galam the pachunjima la si thedung a question oson si dulo athema lada ka bangke lamchak pichor bang chok chelo nona bangke bangso implement apar bang sedam nang ko pusi nilitum KNCA hinden same laso sinin tum kami ke hangkon lo news report Govindiso Karbing long life